Kardom Karbi arat and welcome back to my new famous YouTube channel, Hilly Vlogs. Aphrang pen kaningjever a-intro lo. Alam abang non ta famous melang, lasi no famous pu neli chipu-ik kok. To, thangthela. Pini abang ke di, neli nanglitum aphan nangkeponji ninghang lake Khangmasi ahavar. Halabangso ahavar along non nanglitum nangthek-un longji, ako ahut ron kachedan adim, akor kachetuk adim, akor mane lason lo je, bang akhei atum mate ili pen kachebhong anut kaprek atum nangkelut ahut keton son huli kachehut, labangso adim si akor pu kipu, neli kachini ateng pulo tangte hedi. Laso akor adim lapen nanglitum harlong chingkin nangthekdun longpo. So nimso atum jir kedam ahut uve udon alam ki kachiti adim athengpi arong nanglitum nangthekdun longji, ningkan 6-8 pulo di pini keplengtang dolo. Lapen chomang ahut kedobom, chomang atum kedobom ahut atharbe arong nanglitum nangthekdun longji labangso video along. Lasi neli haladak a-video along pusitame neli ning kere, neli ning kehang, mate neli degi klim aling, nephu along vanglet, nening along vanglet aling, lason pule kamatha pule neli lam kaningjepon kali. Bang akesar sar atum kopima nangthanpon labangso alam si neli halabangso non nanglitum ketheklongji a-video along ta ningjepon, lasi jongsi kechokche dokok pulo tangte nanglitum neliphan diya-iknon ba nangdiya-ikpo pusi ningthelo. Athema lahai ke phurkimo ahut alam pinak ba jo ason amung alam pinak, lasi chokche dokok tahai, athema neli ke nonsi oso lang. Yo. Lasi hedi neli dak jo la vala ke-er along arjaplun pusitame nanglitum aphan lam arjam nangvanpiji pusi kabor-ilo, lasi langdam-ik ta, jongsi langmesen pulo tangte likes non, share non, subscribe non, kanghon nangpidun non jo, mane neli video ta non hedi 88 hours nanglang, mate 88 ghonta plenglo pulo tangte monetization longpo. Monetization pulo tangte tangka alip hedi seka isi hini nanglut pangchengpo, monetization longlo pulo tangte advertise vangpo, lapuson lo. Lasi neli heloi o-elo, nanglitum a-video langdam-iknon, lang pangching-iknon, kechokche kelele do-an abang ke neli diya chohang-iklo, lasi tangte a-video le langdam-iknon. Kardom kadokave atum aphanta, jo donmarli atum, pini abang ke nelitum Khangmasi ahavar alongsi nelitum do-iklo lapen di-u alang along an kepaleji aphansi nelitum pale-ikbomlo. Si donmarli atum, neli video footage abang chi-delete-et ajoine neli mesen sen a-footage abang nangpaklang thek-ik-edetlo, lasi neli bonsitame bor-ilo donmarli atum, lasi labangso Khangmasi ahavar ke ako ahut ke chomang arong ta donmarli atum. Lasi non abang ke chomang anokbe atum along Karbi atum chethengthengdun pen, chebor-idun pen, non abang ke Karbi ahavar si man-iklo donmarli atum. Lasi non ke la pa-an Khangmasi ahavar ta Karbi ahavar si manlo donmarli atum. Ladak akor ta dolang donmarli atum, la anokbe atum kachepatu athai, mate ron kachedanji aphan kachinghon athai, akor kachehut adim ta dolang donmarli atum. Bonsitame neli abang ke nangpaklang thek-ik-edetlo, pini abang neli video footage chi-delete-et ajoine, lasi nanglitum neliphan nangdiya-iktha. Jo donmarli atum, lahai harlong abang ke nokbe atum, chomang anokbe atum along kachedandun ahut ke-e tekang aharlong lo to donmarli atum. Lapen lahai abang ke ako ko ahut chomang atum hem kachikim-i ahemphu ta aharlong lo ta donmarli atum. Lasi neli labangso adim an abang ke a-footage me-o avedet ajoine mate chi-delete-et ajoine neli paklangpon pame thek-edetlo, lasi nanglitum neliphan diya-iktha. Lapen donmarli atum, ilitum Khangmasi ahavar ta lapu langponbom dam-ikbom lonang, langponbom dam-ikbom lonang, anpar ke ilitum di-u alang Karbi Langpi aroi along kedo adim an ilitum pale-ik lonang donmarli atum, lasi nanglitum nanglangdun-ikbomtha. Labangso atharve arong abangke ako ahut chomang atum labangso Khangmasi arong along chomang atum rong kachesengbom ahut ke-e tekang atharpi arong ta don marlitum chom. Oh. Bo the tan liu. Yo. Ponu. Lahai anta lo boho. Yo, don marlitum la Harlong chingkin. Non hai ilitum thek ponlong he, yo lang ita. Tovar ave Harlong angse, yo, pirthe pen. Yo. Puta Harlong lo, yo. Puta Harlong lo, yo. Lapen yo. Yo, Harlong chingkin, to don marlitum yo, nanglitum lang ita. Pi ha? Laso Harlong he. Oh. Biasa si nangsak dak lo. Mane tovar kabonai. Harlong chingkin pu yo don marlitum nanglitum lang ita yo. Yo, apirthe pen Harlong non bang. Aphrang biasa si nangsak ta ho, laso nangsak pensi la tovar klap su ta krong dolo yo. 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 Oh. Dah yo. Mane Chinthong. Oh. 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 Lalu di yo. Yo, don marlitum, labangso apharkong arong ke Chinthong Klengsarpo atum lapu. Chinthong Klengsarpo atum la jir kedam ahut, ove don alam ki kachiti ahut apharkong arong lo don marlitum tho lake yo. Yo. Ningkan an bak dopo la? Lake ningkan throksi kep nget ke dopo. Ya. Tangte don marlitum yo nanglitum arong elang ke puding hak tahai. Sitame ningkan throksi kep lo tangte ongdung alam lo yo lang ita. Yo lasi pu. Lang ponbom lo nang ilitum kachini ponji ason amung. Do-oji lang bon. Lasi nanglitum jongsi kachini aphan ning hang pulo tangte nang langdun ik bom tha. Oh. Yo, don marlitum, oh. Laso. Oh. Labang ta akor la nokbe atum. Chomang anokbe atum kachinghong akor lo yo. Pamo neli. Pamo neli kethan abang le hapu le ihin lo. Lapen hapu ingdeng kethom neli paklang lo mati. Lasi lapu abang le ingdeng kethom dolo, lapu ta ingdeng hini an neli. Isi abang paklang le lo, la hini, ingdeng hini si paklang lo, la non ingdeng isi dolang. Mane, la Chomang anokbe atum la ili Karbi atum nanglut chokchak na pu labangso ahut nokbe atum kachinghong athai lo don marlitum, lasi non elong dolang. Lasi non elong ta lang pon ik lo na, nang langdun ik bom non. Ako ke harluk pikpik po ke. Lalo. Ladak abang ke last mane kijutsi akor angdeng lo don marlitum la Chomang anokbe atum kachinghong athai helo. Non ke lapu adim kelang ke akit chovet jo harnuk de thangthe mati seta ako ko adin ahut arni ahut ke harnuk pikpik lo la ron chephodun na pu he. Labang. Laso adim lo lasi dak abang kijut lo. La akor adim an abang ke long throk adim pen neli nanglitum aphan long phli an paklang iklo, hala pu ta ingdeng kecheng abang paklang ik-edetlo. Lapu ahin abang ta kecheng abang neli paklang ik-edetlo. Lasi kechokche. Lasi kechokche kelele do-an abang en nanglitum nangdiya ikpo pusi neli ning chethelo lasi. Jongsi langmesen pulote nanglitum la-an pusi neliphan jakong ardi nangpidun iktha lapen labangso alam arjan ron iktha. Lasi nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulo tangte non neli non nang-eklang along bet ik ra subscribe iknon lapen likes nangpidun iknon lapen chetong thik bomlo nang don marlitum la. Ephong e jongsi neli labangso video upload det pulote dingpikpo. Lasi neli pading o-elo. Labangso alam arjan abang angdeng angdeng bipon ik kok nang lasi. Pini abang ke neli dak an chington ik kokpo. Non akimi alam arjan along nanglitum langsun thekpon long ikpo. Lasi non kevangthu ya alam arjan mate a video along le ilitum chetong ik nang. Dei ho, kardom kadokave atum.